Lekker Lingo presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Dumelang bana. Ke tla re ithuta ka diphoofolo tse fumanwang serapeng sa diphoofolo. Ke ba lekile bana. Lentswe tlou ke eng ka Senyesemane? Tlou. Lennepile ke elephant. Lentswe kgabo ke eng ka Senyesemane? Kgabo. Hantle haholo ke monkey. Lentswe thutlo ke eng ka Senyesemane? Thutlo. Ho lokile ke giraffe. Lentswe tau ke eng ka Senyesemane? Tau. Ho lokile ke lion. Lentswe noha ke eng ka Senyesemane? Noha. Hantle haholo ke snake. Jwale re na le elephant, monkey, giraffe, lion, le snake. Jwale re ka sebedisa mantswe a ho aha dipolelo. Sala hantle abuti, tsamayang hantle bana. Bye.